Tere päevast! Minu nimi Jaan Laats, esitlen teile Lihula õpikoja äriplaani. Kõigepealt muidugi väga vabandan, et mul ei ole esitlust kaasas, kuna see tänane kutse siia äriplaani kaitsma tulla oli suhteliselt selline kiire ja äkiline, nagu välk selgis taevast, olin jõudnud juba vahepeal minna Leedusse töölähetusele ja tulin praegu hommikul just ka pandemiisist. Nii et veel kord vabandan. Aga Lihula õpikojast siis nii, et kus see asi siis alguse sai, kes ma siis ise olen ja miks ma siin ka seda äriplaani kaitsen ja üldse mainoris õpin. Aastal 2011 asusin selle äriplaaniga nagu tõsisemalt tööle. Oli plaan minna õppima Haapsalu kutsehariduskeskusesse loodusturismi korralduse eriala. Ja selle eriala ma lõpetasin 2 aastat õppimist ja sealt tekis siis juba täpsem huvi loodusturismi koolituste ja sealt edasi juba järgmiste valdkondade vastu. Kuna ise elan Lihulas, meil on seal olemas kõigile teada tuntud Matsalu rahvuspark, palju ilusaid looduskauneid kohti, mereranda laidusid ja matkaradasid, siis see sai nagu äriplaani üheks kandvaks osaks. Lihula õpikoda on tänaseks registreeritud, ta on olemas ka selline väike turundustegevus taga, aga ta reaalselt veel ei eksisteeri või tegutse, kuna on praegu selline äriplaani ja äriidee testimise aeg veel ja kuna järgmisel aastal on lõpetamise aeg, siis olen planeerinud selle äriidee ellu rakendada järgmisel aasta algusest alates. Lihula õpikoda tegevusvaldkonnad siis peale loodusturismialaste matkade korraldamise, mis siis on organiseeritud nii jalgsi, jalgratta, bussi kui ka kombineeritud variantidena. On siis jalgsi, bussi ja jalgratta, jalgsi ja nii edasi. Teiseks valdkonnaks oleks siis Lihula õpikojal koolitused, keskkonnahariduslikud kui ka muus valdkonnas, et maandada loodusturismist tulenevad sessoonsed riske. Kuigi ka talvel on meil ühteist teha nii autode jääraja sõidud kui Soome kelgu sõidud laidudele ja veel palju muud. Ja siis kindlasti üks kandev idee äriplaanil minu jaoks on majutuskoht, kuna Lihula ümber ei ole üheski turismitalus ega ka ütleme 50 km raadiuses võimalik sellisel suurema seeskonnal ööbida. Ja see ei puuduta ainult turiste, vaid ka palju külasi käivad meil kultuuriprogramme külastamas, asutusi külastamas ja nad on sunnitud sõitma siis 5-60 km kaugusele Pärnu või Haapsalu. Et ka see probleem kohapeal saaks lahendatud. Meie tänane hotell Villa, mis kunagi töötas majutuskohana, on kinni juba 5-6 aastat ja plaan oleks siis seal ka alustada oma tegevust, kuna on olemas õppeklass, majutusvõimalus ja ka söögikohad on hästi lähedal. Siis õpikoda tunneb huvi veel ja proovib tegutseda sellises valdkonnas, nagu on MTÜ-de nõustamine ja avalike teenuste üleandmine MTÜ-dele kohalikult omavalitsuselt. See on seotud sellega, et õnnestus käia kursusel just siseministeeriumi juures usuteaduste instituudis, mis valmistas ette arendusjuhte sellise tegevuse, maakondliku tegevuse peale ja mulle tundus, et see asi on nagu huvitav ja seal taga on ka siis KÜSKi kodaniku ühiskonna sihtkapitali toetusfondid, Svetsi vabaühenduste rahad ja oleks võimalik ka sealt läbi toetuste oma tegevust finansseerida. Piirkond, kus ma tegutsen Lihula õpikojaga, on põhiliselt kokkuleppuselt nimetatud Lõuna-Läänema, see on siis Lihula, Hanila vald
ja ka vana Läänema ajaloolised alad, see siis puudutab Rapla maakonna Vigala valda, Pärnumaa Koonga ja Varbla valda. Ja pluss siis muidugi ka Kasariööst põhjapoole jääv osa. Sihtgrupp on nii kooliõpilased, noored, vanad ei ole siin vahet teinud kellegil, et oleneb, milline koolitus on, milline matk on. Matkade jaoks on ettevalmistatud matkamarsuudid, nad on olemas ka paketidena, esialgselt olemas, kuigi need ka täiustuvad ja muutuvad vastavalt kliendi soovidele. Siis esialgseks tegevuseks on olemas matkavarustust, termaseid, matkatarbeid, on olemas 10 uut jalgratast, kontoritehnikat, koopiaparaat, arvuti ja kontorimööbelt. Et nii, et selles mõttes on ka esmaseks tegevuseks on vahendid olemas. Tegevust siis viin läbi selles samas hoones Luige Villa, kus on olemas piisav ööbimisvõimalus näiteks 450 inimesel grupile ja ka koolitusel osaletele. Et Lihula õpikajast veel täpsemalt rääkida, siis konkurent, ütleme siis täisteenuste pakkujate osas hetkel ei ole koha peal, on üks linnuvaatusfirma, Estonian Nature Tours. Tema on nagu aktiivne tegutsemisaeg on kevadel ja sügisel ja siis mõningad sellised väljasõidud vastavalt matkapakettidele siis üle Eesti. Ja kui nüüd veel rääkida selle äriidee nagu kandvast mõjust või tähtsusest nagu üldse, siis ta on selles mõttes nagu globaalselt nagu hea, et arendab ka seda Eesti riikliku turismi arengukava põhisihtmärki, et Eesti kui turismi sihtkoha tuntuse tõstmine, samas ta arendab kohaliku piirkonda, Läänemaakonda, Lõuna-Läänemaad ja seda Lõuna-Läänema laiemat piirkonda ja on planeeritud alustada ka esialgu pereettevõttena, et siis võib-olla edaspidi laieneda ja meie nagu ettevõtte siis annab kindlasti tööd ja teenusid pakub ka kohalikele toidlustus ettevõtetele, giididele ja veel mõnelegi muule. Ja muidugi üks valdkond, mis jäi siin ennem ka nimetamata, oli see, et proovime tuua uusi turismi teenuseid ja tooteid turule. Ütleme, kui nimetada siin näiteks agroturism ja tehnoloogiline turism. Agroturism on juba nii mõneski maas olemas, kus kohaliku siis tootmis- või töötlemisettevõttesse tulevad asjast huvitatud inimesed, need seal kohapeal elavad, töötavad ja siis mingi perioodi jooksul näiteks mitte üks-kaks päeva, vaid siis kuu poolteist ja tutvuvad siis kohaliku ettevõtte tootmistegevuse ja ka kohapeal traditsioonidega. Ja tehnoloogilise turismi puhul siis ettevõtete külastus, on nad siis tootmisettevõtted, teenused pakkuvad ettevõtted, et on selline praktika juba koha peal olemas, et on täiesti tere tulnud ja just võibolla see agroturismi pool läks nagu üks sellised põhilisi. Aga loodusturismi poolt siis ei ole kindlasti mõeldud ainult matkade korraldamist, vaid kuna Lihul on väga pika ajalooga, üle 800 aastat on juba 1211 esavaidmine, siis on seal taga väga suur ajalugu, on mõisete võrk, on arheoloogiline osa, väljakaevamised ja juurutatud
kultuuritraditsioonid, Matsula Vilmi festival, klassikalise muusika festival tuleb kohe. Ja palju, palju sellised teisi üritusi veel. Nii et selline ressurss on olemas, seda on üsna palju, seda tuleks ära kasutada. Ja soovime pakkuda just täis teenust, et teha oma kliendil elu huvitavaks ja teda ka majutada ja köht täis sööta. Et minu poolt praegu kõik. Hetkeli minu. Teema Ferele peale, et kas sina või sinu pere on nagu orkester, et ma ei kujuta hästi ette, et kõige sellega nagu hakkama saate. Sa nimetsid siin juba mingi 10 tegevust. Et noh, ma ei tea, ma nii ettevõtlikud inimesi näen arva. See oli juba jäämäe. Aga nüüd, kui ma vaatan kasumiprognoosi ja neid numbreid siin, siis no need kuidagi nagu kokku küll ei lähe. Et need inimesi on seal nii vähe, noh tegelikult, et kes siin on vähemalt selles sinu bilansis või sinu igapäeva tegevuses tegevad. Ja see käive, mida sa saavutad, on piisavalt suur ja kasum on üllatuslikult pool sellest või rohkem isegi. Et kulusid nagu praktiselt üldse ei ole. Et kuidas need asjad omavahel kokku lähevad? Minul kuidagi, mul ükski link ei tulnud nagu kokku jooksnud, kui ma neid asju kuulasin ja vaatasin. Tegelikult personali poole pealt, kui palju see nüüd mõjutab, on see, et suveperioodiks võetakse ikkagi kaks inimest üle juurde. Tähendab, nad on siis Haapsalu kutsakeskuse loodusturismi korralduse eriala praktikaid, suvise praktikajaks, noh, maist oktoobrini ja maist septembrini. Ja siis Lihula gümnaasiumis on ökoloogi eriala ja siis sealt tuleb ka, nad hakkavad töötama matkajuhtide või kiindide. Nende palka ei maksa või? Tähendab, nende palk on põhimõtteliselt seal sees, et ta arvestavad. Aga selles mõttes on finansprognoosis, ma olen nõus, et võib-olla toodete hulgas on teatud prognoosid võib üle eelnatud natukene. See võib tõesti olla, aga noh, reaalne elu paneb asja paika, sest hetkel on nad ikkagi prognoosid, et kas tuleb nii palju matkapakette nüüd mais või juunis või on nüüd 4 või 5 või 3 või seda praegu hetkel. Hetkel on väga raske öelda. Üks küsimus veel rohkem või küsi, et kes see tinki on? Ma leidsin selle sealt turistide klassifikatsioonist. Et ilmselt oma eluga rahul oleva selline keskias inimene, kes tahab väga palju reisida. Ma võist olla empty nesters. Jah, kes on juba pesakastid tühjaks järgil on aega. See on jah sellised uurimistöö käigus tunnud sõnad. Mul on tegelikult ka ainult üks küsimus, et kui palju te olete planeerinud palka, et kas ise endal maksta, et kas see palk nüüd on nii suur, et motivatsioon selle ettevõtlusega jätkimiseks on olemas, et meil on pikemalt? Tähendab, palga ma praegu olen planeerinud, kui võtan juba Eesti keskmisest, no see mõduga nüüd muutub jälle ka, aga mis ta siin oli, siin 850 bruto, kuski sinna kõtti. Aga tähendab, motivatsioon on ikkagi enamus sellest, et see äri tööle läheks, et ikkagi see kasvumi osa ikkagi tuleb võibolla osaliselt investeerida tagasi ja muidugi ei välista ka võimalust, et no muidugi ka ise, kuna mul on giidikursus läbitud ka seal koha peal, siis käin nagu matkasaadeteks ja seal on osa palka nagu nendes matkapakettides sees juba, giiditöötasud ja nii et see nagu ei ole seal puhtus palgalabelis. Nii et see ettevõtmine võiks mingi 5 aasta pärast ka täitsa eluolumine? Ei, ma arvan kindlasti, sest seal on nagu see 3 asja koos, sest meil on sellised, kes ettevõtted, kes nagu talud torgivad igaks oma asja ainult, aga näiteks ta ei paku majutust ja turist tuleb ja läheb siit jälle minema nagu 9 päevaks, aga et kas või koolitatavad, et mitte ainult turistid, et tulevad, neid on vaba aeg sisustatud ja nad ka ööbivad koha peal ja noh, 2-3 päeva, et see näeks nagu eesmärk. Minu on sellised küsimused, et oli juttu siin koolitusest, et kas koolidega on juttu ka olnud, et seda ruvitulemast on või haridusministeerium või kuidas seda kõhutada? Sest nad ise tootuvad praegu ka KIK-i käest vahendid iga aasta õppekavade katmedeks. Ja selles mõttes, et Lihula on seal ökoloogia eriala, et keskkonnakoolitused oleks kindlasti huvitavad. Ma olen rääkinud kooli vastava töötaja, kes vastutab selle eest, Ile Tammaru. Ja nad on samamoodi Kullama ja Hanila või Virtsu põhikool. Nad on kindlasti huvitavad asjast.
siis veel see sama umbes kolmandiku moodustaski see sama ööbimine ja siis teiselt see sama kasumi arvamine ja kulud, et siis tõesti seal. Jah. Ma arvan, et seal võib tõesti olla mingi kalades, et ta on rohkem prognoosid. Aga selles koolitse suhtes on ka üks asja nimetatud veel, et ei ole ainult need ise korraldatud koolitused, vaid on ka lektorid kutsutakse koha peale ja on läbi töötukassa näiteks need hanked, mis on nagu koolitatakse tööjõudu või tugevdatakse nende potentsiaali siin kas mingid arvutikursused või et töötukas hanget on nagu osaline ja kus nagu ikka potentsiaali on ja kus nagu ise tunned, et oled kompetentne. Mina selles asjas usun, et see tulevik oma ajal sinna läheb ja inimesed nagu öeldakse, see linnast on ja kogu see kool tagasi mõned. No see on see asja mõte, jah. Aga soovid sa mõtti see, et see kasumi ära on üle vaadata ja võib-olla mitte nii palju kasumid meil, et kulud õieti kirja saada, et homme oleks üllatus. Jah, selge. Ma hästi ühinen eelmine võetega, aga võib-olla ka kommentajaks nii palju, et minu ka selle plaani puhul on see, et selle plaani selline sisuline see mõte ja tegevuste nii-öelda nagu läbi mõeldus näitab seda, et sa oled asja sees kahe jalaga, eks ole saada. Niimoodi jagajab Matsu 100%, sellel on hästi põhjalik eeldud, et siin on need turismikavad asjad toodud ka, kindlasti hästi suur probleem on see, et kindlasti koos selle nii-öelda villamaja on tegelikult kodustatud teelikuks. Ja tegelikult on plaanis seda, kuidas päriselt see maja käima jookseks, et see tegelikult välja jookseks, et kuidas see kokku saabaks. See on tippu teiti number, et väga suur tegelikult, et kui sa siin investeerid, kuidas see tagasi jookseks. Ja teine pool on ka näiteks turismi kontekstis, et kui kindlasti seda finantsplaani teha võiks kõik kus kohas midagi taudelda, siis ta täpselt nõus sellega, et pigem siin võiks kuna nii kui see kasum number annab, nii kui käivet oluliselt vähendada, see võiks oluliselt realistikumaks tuua ja kindlasti turismi puhul turismi käive Eesti Vabariigis kunagi jääb olema jaanuaris juulis ühesugune. Et see peaks ikka enam-vähem arvestama sellega, mis seal liigub, sest see tegelikult on ikka väljupäevalt tee. Selle finantsidega tuleks siin natukene vaevane, jah. Aga tegeliselt väga kihtsalt. See matkapaketid osas ongi seda jälgitud, aga just, et need koolitused on enam-vähem põrtsed pandud. Aga see on jah, tõsi, see on tõsi. See on üsna ühtlased kõik jälle. Seil on veel küsimise. See tähendab seda, et lähe maale võtta maagu ja hakka tööd? Piltlikult, aga ei pruugi, tähendab mitte ainult, et on olemas näiteks, kus on loomakasvatus, on piima tootmine, tehakse või töödeldakse mingid joogurt, mida asju tehakse, et kuhu ligi muidugi lastakse igal poole, päris võõrast ei lasta ja ühesse lakas magamine ja selline. Lihtsalt see piigile soovitada siia, et taheva taga Läti piiri ääres, Koiva ääres on üks ökotalu. Idee on see, et mitte jääks ise seda okkuste keine teeme. Jah, just täpselt nii. Nii ongi mõeldud, jah. Ja meil loodusturismi õppelised käisid Sloveenias selles taolises talus. Olid, no täiel talu, ta oli ikkagi juba väike ettevõte. Ja väga positiivsed kogemused olid seal, pooldest kuud olid. Viltide pealt. Mis teile on veel küsimusi? Kas see agroturism just tähendab seda ka, et ma saan endale talvuporgandit ei juures kasutada või? Miks mitte? Tähendab ja ka korjata omale mitte ainult porgandit, vaid praegu ju praktiseeritakse ees maasikate korjamist. Võib marjumine koha peale korjata, et endal ei ole lihtsalt nii palju vaja tarvidust. Võib küldmest ja metsas seenel käia saatjaga ja variante nii osuliselt. Nii, aitäh!